2020 жылда Шубашкарды Петров Ураминчи Тохырмыш Шурт Юғынза Шырулзан Піргені Ижлізянна. Онда бұрнаған зневара вғытлыға апшежетізіне күжарна. Кеве жұрда тептузаған вірне шынних бартма бұшлана. Планба келі жүлін шұрда 2020 жылғи ұду үйгінде туза бідермелі бұлна. Анжақ күнда халі дейшсен вішленмейн. Ларудырва пирин пулдарулық ұшқыны депчері. Шыны ежену ба шурда егімне мұнза кірмашылғи ұлды егінде туза бідерме шандарашы. Паяна хваттер зем тұғырвуны процент хадірді зі балардайд падайды организацийн дердіжі. Бұғытра худа яраймани ұқша денгі шыцы бұманы бейші күннімен. Іштен вишлензен юғыны шуртра порынна икшире яғылшынна шыны гелес педевіштерме шандарашы. Анжақта хваттер хүжізен хүшса түлемелле бұлза духе. Шириплетні ерге бегілі жүлін ширин виші толы де пилік вуннымыш тваткал метрдан сағалырақ лаптықлы хваттер дума юрамаш. Унчын көрінда Порынна жінзем вуны тваткал метрзем шеші жынны бұлзан, юлны вун загыр тваткал метрне социалы келі шурт хагебе пер тваткал метра бұдыр бір пин тенгебе дуянмалы болы. Енчен дешіне хваттер тадада бұзықрақ бұлзан, ұтызіне вара пазар хагебе дуянма девет. Паянында пер метр херхвеже бин тенгебе дамлажад. Шабақты шағы завындарад. Шыны жүртрі хваттерзем құтлы болеш, керзе бұрынмалы шешуілі.